di chi sono queste chiappe? buongiorno, buongiorno, ma guarda che c'ho, guarda sei tu, chi è questo? il coglione, chi è? questo è fauno, fai vedere, mi fai un cazzare, guarda che bei capellini, guarda il cartella, che fai? dobbiamo imparare la mano, una sega, e dopo che fai? vabbè va via, dov'è dopo? bffa! ma che cazzo, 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 ma vaffanculo, o no, la so io, ragazzi, si prende il Vespino, eccola, top, sta pieno, il Vespino mi sta pieno, e qua, la zigianna, quanto è bella, ma ciao zigianna, ma quanto comandi, mazzolino di fiori, coccodrillo che controlla, padre spio, c'è, era bella la zigianna, è bella, che lei ci guarda da lassù, eh, ragazzi, se avete un attimo, venite sempre, sempre, sempre dai vostri cari, eh sì già, le valigie, manca il tocco finale, oh ma aspetta, queste sono, ma dov'hai con le salsicce, le salsicce, stai tranquilla, le salsicce si portano sempre dappertutto, chiaro, io so umbrish, no, che da fa? ho da cavall'aceto, giù basso, perché? non c'è serve, perché mi c'è sciacchi i coglioni, no, eh, perché, perché, non capi perché, vuoi più alla zitta in quel zio, ma che che ti serve, eh, ma che c'è fai con l'aceto, scusa, eh, botte, le led di coglione, ma ti manco già, lo so io, no, no, non mi manca per niente, mi do la città ne vede, ti fa un pennellino, ah, non hai capito che, io sto prendendo la roba, levate di coglione, questo levelo, no? vattene, va via, mi dici che te ne vede, vattene, ma questo è il porto via che mi può servire, sta fai così, giù sta buttato via l'altro, leveti, teme, dammelo, ma tu cagli, può esserlo questo? ma questo è antisismico, va bene, è antisismico o no? allora mi vede, allora mi vede, eccolo, vattene, non va, annazio, e li state qui? cosa fa? te l'hai da nah, è da nah via, che è, che c'è, che è strada, te l'ho mazzampato di... mannaggia la crosta la crostata? ma non ti manca un pochino mamma ti vedo l'ora che ti sciacca di coglioni ma manca? ti manca un pochino mannaggia la malto vattene eh vuol sentire il moccolo per bene vuol sentire eh è un pezzo che mi stai a hizzare ma la dico quattro bestemmie no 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 va via ma che io dico ciao nonna ciao ciao buone vacanze grazie mi raccomando eh si speriamo che sempre che il papa inseri mette ma tu va tranquillo che lui è buono speriamo che inseri mette va via va via oh così va via più contenta va via più felice ecco e beh felice no vabbè sta pieno in autovrill scusa posso? posso si accomodare? grazie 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 a tutti scusi va anche lei pizza sì come questa mi segue ora io voglio insegnare una tattica infallibile per conquistare una ragazza lo sguardo guardate ora lo provo però secondo me l'ho conquistata adesso vediamo se in aereo magari stiamo vicini così posso fare un altro sguardo guardo così capito le spostate poi 11 11 e io sto vicino al finestrino ma guarda un po vicini porco ma ha detto un culo incredibile adesso devo trovare una frase un qualcosa per approcciare ci devo pensare non so me la gioco così dormimo felice raga è felice adesso adesso ci parlo oh vedi ma risposti da vai le cazzate se ma se n'è vero niente non dico sempre le cazzate ho arrivati eccolo incredibile sta pieno sta pieno comunque piove il pizza io voglio non cazzate non vai il sole non vai il sole non vai il sole ho arriviato anche l'italia mi ha segnato mi ha segnato mi ha segnato mi ha segnato su lui ho galleria di pizza c'è vero Umbry no che ti ho portato Salame E vai Ci siamo, ci siamo Vai Grande Gio Sta pieno Eccoci qua Che bella Top C'è anche la mattina parcheggiata mia fuori Ma che è sta cosa Oh ma c'è anche te No No vabbè sulla stessa casa pure Incredibile Però tu dormi, li lavi di qua eh Guardate che bella Grande Gio Super Match importantissimo Lufa nuoto ma Quante chance c'hai Eh? Quante chance c'hai Finco facile Finco facile Poi sono un cantante, non mi frega niente Ma come sta Lì c'è un mio collega Cantante come me 10-5 Prima siamo presentati Io ho detto qualche segreto perché Ecco Tanto qui la partita va avanti Io ho vinto facile Adesso vediamo i ragazzi come si stanno comportando Mamma mia Ma chi è che gioca Chi è che gioca a calcio dei due Lui Vabbè Non valeva un caso Non abbandona il nuoto Attenzione big match Il nuotatore Rosolino Contro il cantante Guarda il cantante come va No Hai preso il coso Amore Stavolta c'è qualcuno Chi c'è Chi c'è Oh Stavolta c'è qualcuno Ero deciso di cucinare io Perché sono un galanto uomo Amore quando vuoi è pronto a cena Raga guardate che spettacolo Eh Tac Sera Posso dar cena con il cantante Perché comunque È importante È importante Condividere la musica Condividiamo la musica Vero Filo? Che ne pensi che sta pieno? Suona Per me è un fan platino Fan platino? Sì Secondo me sì Tu sei mai stato primo su iTunes? No Questo certo ci ha allontanato un pochino Però io so Ce l'ho passato sopra Ti voglio bene Filippo Spero di essere come te un giorno È vero Basta che non fai l'arrogante Mai Mai Grande Filo Raga tra cantanti ci si intende Perché un cantante Ma andiamo avanti sta storia Non sto cercando La canzone Filì Dai Filì Vai Featuring Vieni qui con me Taratà Taratà Sì Faro di San Diego Faro Riccardo è un faro Com'è Filì questa? Improvedibile Knit pazzesca È un po' bassa Vai Andiamo Se gliela fa Andiamo a pelo Perché sta pieno Dopodiché non pensa agli amici Cioè Eh Filì Sciogiti i capelli E balla un po' Fammi Il pennello È un pennello È bello il pennello Comunque il pennello è bello Fatevi crescere il pennello È fantastico Abre la memorized Abre la Padre la Grazie a tutti.